But ekuhambeni kwethuba, I now understand. And I've come to appreciate umthandazo wanokhaya. Ngizolima ngiqale ngawe Dikelo. Xa ngibona ephaphatheka udla ngamandla, I've concluded there are things you do or you say to him ezenza okokuba xa eme apha ungathi kanti wena unikini intloko usithi ayifani naye ke ngoba andimazi nje ekhaya. I've looked at you, your body language is affirming your husband, and you are saying ungachongo phofu ndiqinisekile uyatsho amaxesha amaninzi kokuba go on baby, I'm here. So Amanda, if you may, let's put our hands together for this thing. Mama Pimpi, iseket engenamzali. It's weak. Noma ngaba siqonka ngakanani umfundisi nonkosikazi wakhe, if there is no parent figure, umama nje omdala ozulayo ebaleni captures the attention of the people. But abantu noma befuna ufeketha kube khona abantu kodwa umama uzawuthi. Never doubt, Mama. Never doubt the ministry, your presence that you play in the second. Ndiqiniseke uba kukho amaxesha okadikela ngabikho acele. And I would assume okokuba you never remind her of her age. Wenza lento ibidla ngokuthethwa umculo nabethunana ebedla ngokokuba athi singabozenza amacephe elithi lipheke lifuna uphatha. So I want to acknowledge you Mzali, to say thank you very much for giving dignity and decorum. Ule second ipilo 5. Uba bendinendlela ndinexesha ndikukude eThekwini, any flight yokugqibela iyahamba ngoku ngo-12. Uba bendinexesha langamandla bendizawuthi ungandithumanga mfana kuthi ndingelona igosa lesekete, ndithi ndiyambulela uThixo ngotata uvika on your behalf. Ndiyambulela uThixo ngomfundisi uQuluba on your behalf. Ndiyambulela uThixo ngomfundisi uMjali on your behalf. Ndiyambulela uVice Chair noBishop elect waseNatal Coastal. Ungandithumanga Dolo bendizawuthi ndiyayibulela le ntwana yawo kaSothia. Ndiyambulela uManjesi. Bulela le ntwana kaZweni. Bulela le ntwana kaMcimbi. Bulela bafana bakuthi okokuba nibasi imbawula esibingelelwe. Aniyazi into eniyenzayo. People might look at you with misunderstanding and think that you are in an entertainment feast. Kanti you are deep. Utata uNyobole esasengunobhala wenkomfa used to say xa ethetha nabo bishop ati bishops, when you execute God's work, whether it's in the pulpit or leading any service, don't go wide, go deep. And I've observed as you lead worship, you don't go wide, you go deep. Your combination with the music association
with a group. Who's beating the drum? Bano beat the drum. Who's playing the instrument? Upi. Udala ndifuna le bayikhala kweliphicana. Kuodlala yomfana kuthi stand up kuthi. Bless that guy. Bless that guy. Bless the drummist. Bless the drummist with your round of applause. Now the difference about iseket yakho Tolo andazi noma i-education yakho kanye ubabhaqeka kade bese emgceni. They don't make noise when they introduce instruments. They bring rhythm that blends with voices. Bese ke kuba khona worship esonto ziphume zitheni. Ingathi wonke umuntu angahlala phansi singabukeli sivala amehlo simamele and allow God to gobhoza. Alungise ezizinto ezonakeleyo enhlizweni zethu. Ambulela uThixo ngani. If there's anything that I'll keep in my heart, it's my observation last night and elixesha ndihlela. Sendimdala mnqoko. Inyembezi sezihlala zikufutshane. And disithi kuThixo undigcinile baba. You kept me to observe what I see with my colleagues who are coming behind us. And I'm affirming you bafowethu. Mbulela uThixo ngani. Kakhulu. So Mongameli, in you, Tolo, I see a future-orientated visionary. A leader who inspires a congregation to pursue a compelling spiritual mission. Yes. Yakala ukuworshipa under the same roof. Nawe, singeko senkomfeni, we've had those moments under the same roof. Kodwa where you execute work and mission as a leader of the circuit. You are not apologetic. Noma lukhona uvalo because ukhokhela abantu who are of the age of your grandparents. You stand with conviction. Believing in Dokoba. You've been given a responsibility. You come across Mfanakuti as a leader who is able to see beyond the present. You are able to see beyond the struggles. Bedama noma makhalini. Endibalisela ukubambisana kwenu nokuphusha kwakho ivision. Ngoba you want to build a vibrant future while empowering individuals and the teams in the second. Abulela futhi. Ukuthi ndibuyisele kule second enamathambo okhokho. Wonke amandinda lapha phakathi endlini. Yabulela. Akukaninzi okoko ndisesifundisini where I get to preach where there are family members in attendance. So I'm humbled to be using your surname. And I'm left with 5 years before retirement. I'm grateful to God. Ndiqinisekile andikho ku Facebook but ndisho andikafundi ngescandal about or ukuba senifundile nenze imbeko nathi mandingayazi. I'm praying
and praying okokuba kule 5 years eshiyekileyo andincede uThixo kungabikho nto ezawuphoxa amandindi noThixo necawa. And so this is my prayer, Tol, that you and your leaders are able to see into the future before others can do. Ayibenini xa enibona ingomso ukwenza uba nikwazi ulityhilela aba bangakaliboni. I pray that you are able in your leadership to see further than other people. Ningaboni nje ingomso kodwa nilibonele kude. And lastly, I pray that you are able to see the future clearer. Ningaliboni nje nilibonela kude kodwa nilibonele licacile ukwenzela uba nikwazi ukulityhilela abanye. Finally, the organizing team that prepared for this weekend. Aba bazalwane bethi before sifika apha thina babesele belapha. Aba bazalwane bethi sele sigodukile thina basheke beqoqosha izinto beqiniseke izinto ebezibolekwe ebantwini zibuyele ebantwini zi-right. On your behalf, Tolo, I want to say thank you to each and every member of the organizing team. Okuthetha kuphakanyiswa amagama abantu onqwenela ubamema bawavotela bathandaza bethandazela okokuba iijeni zethu ziphephe ukuzapha. We don't take that for granted. All the leaders, from the circuit stewards to the leaders of the youth in entities in our church, we're making this circuit one of the circuits. In spite of Bach, he says Lalin. I want to assure you, comparatively speaking, when it comes to worship, and so when you are given an opportunity, because zinqabile ezithe kwezinye isekete okokuba leader yesekete ibhaqe in the midst of the worship team as a worshiper himself. May God bless you all many folds.